Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est un plaisir de vous retrouver aujourd'hui pour une première, puisqu'aujourd'hui je fais une review d'une paire de sneakers. Donc, bien évidemment, c'est pas le petit gâteau que vous bouffez à 4 heures, hein. C'est les sneakers, c'est les baskets, hein, bien évidemment, si vous n'êtes pas bilingue. Et voilà, je vais vous faire une petite review des Timberland Eurosprint Hiker Smooth. Donc, vous montrer et vous décrire le descriptif et les caractéristiques de cette paire de chaussures, et tout simplement après vous montrer un petit OOTD. Alors, pour le descriptif, avec un coffre-fort et robuste grâce à la semelle en caoutchouc, poignée verte sous les pieds, les hommes Euro Hiker Sprint est respirant, confortable et se déplacer avec vous grâce au col rembourré qui vous permet une grande liberté de mouvement à la cheville. Lacet PET 100% recyclé. Aider à tenir le pied et garder la chaussure dans sa juste place dans le terrain le plus difficile. Pour les caractéristiques, cuir tannerie premier certifié traitement d'argent LWG pour le confort et la durabilité. Col rembourré pour ajustement confortable autour de la cheville. 100% recyclé lacé en PET. Renforcé maillage en modèle couverture pour 100% de bouteilles en plastique PET en confortable. Respirante et éco-recyclable, respectueux de l'environnement. Média semelle Eva pour un confort tout au long de la journée. Poignée souple et absorption des chocs. Semelle extérieure en caoutchouc vert, fait de 42% de caoutchouc recyclé, conçu pour fournir une traction et une durabilité. Voilà tout simplement pour la caractéristique de cette paire de chaussures. Pour le petit OOTD, tout simplement, un sweat pull fila avec pantalon H&M zippé et les petites Timberland et une petite casquette toute blanche. Voilà, j'espère que la vidéo vous aura plu. Dites-moi en commentaire si ça vous a plu, si les reviews vous plaisent et si vous aimeriez en avoir d'autres prochainement. Je vous fais plein de gros bisous. Peace. Et pas sur moi. Pouh.